Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news and today's nature. こちらのビデオは、イギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。はい。ほな。Today's theme is Canada's proposed natural gas plant steers. controversy かな。複雑な問題を抱えるカナダの天然ガスプラント計画みたいな感じかな。ですわ。ですね、言うたら開発と、環境問題と、産業開発と環境問題なんてのはよく、相反する存在やという風な捉え方をされることがしょっちゅうです。なかなかね、そういうの両立は難しいんですけども、その両立を少しでもできるようにやれ環境評価なんやと言ってですね、環境アセスやと言ってですね、やるんですけど、なかなかうまいこといかないらしいですね。そうなんですよね。なかなかうまいこといかないんですよ、こういう話って。あっちを立ったらこっちが立たんし、こっちを立ったらあっちが立たんって言ってね。しゃあないっちゃしゃあないですけどね。という話をします。はい。First, I talk about in English, and second in Japanese. ちなみにこの問題ね、結構ね、意外と日本人にも問題あるかもねっていうね。この時期になるとちょっと美味しくなってきますよね。魚ですよ、なんかね。魚より卵の方が好きっていう人多いですかね。もしかしたらね。私はそうですよ。卵の方が好きです。どうでもいいですか。はい。OK。Okay. the natural gas plant in British Columbia State in Canada proposed a problem about that development. And this project is approved in September by Canadian government, but now it faced 3 lawsuits, and also knows the price that the plant will construct is the very important price for the habitat of salmon. The Skinner natural gas liquidation and export facility is the biggest, the one of the biggest Canadian development project, and that is advancing, and that is lead by Malaysian oil companies. But the phrase, the Skinner River estuary, as known to be the one of the most important habitat for the salmons. The migratory salmon is impressing the chemical in the fresh water. They were burst, and those signal changes little by little when they go to the mouth of the river. Blending the seawater. Then the salmon catch this signal and understand how long they are in the estuary. Understanding the estuary, how long they
in the estuary is very important for adapting the environment of the sea. They transferring between the sea and freshwater, and this time is different from the species of the salmons. The lawsuit about this project is about the environmental assessment, or about the greenhouse gas emission, or about the the native people, native groups and support, about the native groups support and the like. The lawsuit group says they want to make a judgment. They want to make a judgment about the approval of this project in Georgia. And about this project, the Canadian Environmental Assessment Agency's meeting is now ignoring, as some people say. But according to the government official says, and CEAA imposed the 190 assessment they did 190 assessment and them when the project upload. But however, some fish scientists are skeptical about this project or about this research. Whether this Skinner River's development will stop or will postpone, this project will remain to be seen. はい、日本語で。カナダのブリティッシュコロンビア州というところにあるですね、一カ国天然ガスプラントに関する問題がと。環境問題ですね。9月にカナダ政府がゴーサインを出したんですけども、訴訟が3つ持ち上がっておって、またそれと同時にですね、この場所が鮭にとって重要な場所であることも分かっています。この施設、カナダ屈指の開発プロジェクトでですね、政府肝入りのプロジェクトなんですが、で、マレーシアの石油会社が中心となって進んでいる国際的なプロジェクト。ただ、環境学者たちに言わせるとですね、ここはカナダで最も重要な鮭の生息地の一つであるということが分かっています。鮭というのはですね、川を登ったり下ったりしますんで、孵化した場所の水のですね、化学物質を感じています。で、その化学物質がだんだん河口に移動していくにつれて、ちょっとずつ変わってくるわけですけれども、これを感じ取って、どれぐらいの期間、河口にいるかという理解します。なぜこの時間を理解しなきゃいけないかというとですね、川の水に住んでいた鮭が、海の水に住むためには、いろいろ体の仕組みを変えないといけないんですね。で、その準備をするために河口にいる時間を知っておくことが必要である。そしてこの時間というのはですね、その鮭の種類によって違います。20日ぐらいで済むのもおれば、30何日おらなきゃいけないのもいると。そして、このプロジェクトに関しての訴訟というのはですね、まず環境評価について。環境評価ちゃんとやってんのかと。あとは温室効果ガスが排出されるんじゃないかと。
まあ、二酸化炭素とかメタンとかその辺ですね。あとはまあ原住民への援助だと。まあそういった問題です。そしてこの訴訟を行っている団体はですね、これに関しての法的な判断を求めています。本当に法的に正しいのかと。またこれについて、環境評価を行っているカナダ環境評価庁 CEAA っていうんですけども、ここの報告が無視されていると言っている人もいます。ただ、政府関係者によれば、プロジェクトが許可される前にですね、CEAA はちゃんと問題を評価項目に加えていたということも言っておりますね。まあ、なんとも言えないところです。ただですね、それでも、なんというどう考えても、こんなもんおかしいやろという魚類学者は実際いるのは確かです。今回、もし、一時的に中断されるなり延期されるなりにしても、このプロジェクトは問題が残って、まあ、火種は残り続けることになるんじゃないかということが言われているということでした。This video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Bye.